Acha, kardom ke hayo. Oh, komatlo ho? Oh, acha, hala pini hala Bongchin arum along si nangtum ke me pakai damret bo ho, along kaprek adim avedetlo arukom. Neli chinidunde, neli ke pini neli bang avedak ho. Anta ladak la Bongchin arum along si me kai damret ti nangtum hala Rajesh Tisso, Hukum Sing Teron ahai atum he lake nang. Latum ke neli chinidunde ti, neli ke pini ha chojun kedun, ha, kopuloma, Donghap neli ke chojun kedun, neli bang ave pini ke. La nangtum ta chipini. Neli arjulang. Lake chokche mati Bongchin arum ke, mane church along athengno kai damret ta chokche, mondir athengno kai damret ta chokche. Chokche tema, chokche tema. Lake, neli pupo. Lake chipusi ke me nangtum prapjin pen. Oh, chipupo. Neli ke chinine laso alam. La Bongchin arum la arnisi netum ta daksi Bongchin arnam pulo mati. Lasi ladak ke laso. Oh, acha. An adim at kethelang mati ma koson odi. Kalang, kalanglo, kalanglo. Oh, chesong nangji lake chokle heto. Nane ha dolong arum tang ho, nane along kaprek prek dolang mati. Oh, oi, kalang tema. Lake chokche la nangli pudang nelo mati. Alanglitum ladak ma ke nangli. Pupo. La pupo than ti neli chini-undedetlo. Lasi nangli bang pura, latum aphan diya nangpachehai diya no netum aphan. Oh, nangli ma lo ne pu ho. Ne Welson si pu ho. Oh, sana, to. Pachehang nang de. Oh, thangbak de misa masi alam. Lahelo ti, lason Bongchin arum keklem ke tang mati lahai ke nangne ke. Klemkledet nangpo. Ning ha klem nangne, lahelo alam ke binong ke. Lahelo ti. Sam bimi je thoro re sam ke. Si ala, ala Karbi alam ke, Karbi atum ateng ke, me je thor pulote kephlonglo mati di. Lahelo he. Kephlong ta pare ke chokchedet di. Chokchedet, laso alam, ako ala, keklem ta, amonit atum ta lake, nangliphan arjune na arjune chinidetlo seta ladak Bongchin arum kethor ke lake chelangno dak mati ho. Kalanglo choklo. Neli pupo. Lasi latum aphan pura, nangtum, mane prapjin press meet chedora lake chokchedetlo pu, pachikubir-ik jano. Oh, pachikubir-ik masilo. Neli pupo. Oi, oi, chok-iklo ta.